Kallid vaatajad, ma just lõpetasin selle videomontaaži ja nüüd ma salvestan siis intro. Film nimega Õiglus tuli välja aastal 2019, selle filmi režissöör on Toomas Arija ja ma käisin selle filmi esilinastusel. Tegu on indie filmiga ja nüüd kui keegi küsib, Märt, kas Õiglus on hea film? Siis see on selline küsimus, millele kohe niimoodi vastata on hästi raske ja ma tavaliselt vastan niimoodi, et klassikalises mõttes ei ole Õiglus hea film. Aga ta on siiski hea. Võib-olla tõesti, et ta on klassikalises mõttes siis selline tehniliselt ja kõige selle koha pealt nagu halb, aga see ei tee seda filmi halvaks. Ja põhjus, miks Õiglus on hea film, on väga lihtne. Grupp harrastusnäitlejaid otsustasid, et nemad teevad filmi. Siis Toomas Arija kirjutas stsenaariumi, ta mängib ise ka peaosa, mis on kusjuures asi, mis ma loodan, et Toomas ühel hetkel otsustab peaosast lahti lasta ja keskenduda ühele asjale korraga, sest et see aitab seda tööd ka paremini teha, kuid see selleks. Harrastusnäitlejad tulid kokku ja tegid filmi ja neil oli lõbus, kindlasti mitte terve see aeg, neil ei olnud lõbus, et noh, selles mõttes filmi tegemine ongi selline asi, et kogu aeg ei saa lõbus olla, aga nad tegid seda asja armastusega. Ja seda on näha sealt filmist. Ja ükskõik, kui palju selles filmis ei ole pisi vigu või continuity mingid erroreid, see film on äge, tore ja väga südamlik on seda asja vaadata. Ja ma soovitan siin kohal kõigil seda filmi vaadata. Ja tegelikult ma mõtlen seda jumala tõsiselt. Palun leidke viis, kuidas Õigluse filmi vaadata. Ja vaadake see film ühe korra läbi ja siis vaadake seda videot, mis nüüd siin teie ees on. Ma küll ei tea, kus kohas Õigluse filmi vaadata saab, võib-olla Toomas Arija teab, ta võib seal alla kommentaaridesse kirjutada, kuidas seda filmi näha võib. Ja ma soovitan kõigil leida see aeg ja see õiglus ära vaadata, sest et see on äge. Ja nüüd võib-olla keegi saab minust hästi valesti aru ja ütleb, et Märt, et aga nüüd sa ju videos ju natukene, kas sa noh, et võtad selle filmi nüüd läbi, et kas see nagu kuidagi... nagu halb ei ole, et sa sellele filmile niimoodi teed. Ja minu seisukoht ei ole absoluutselt mitte mingil hetkel seda filmi kuidagi mõnitada või neid inimesi, kes seda filmi tegid, neid kuidagi mõnitada. Vastupidi, ma austan neid inimesi väga, sellepärast, et nad võtsid südame rindu ja tegid filmi. Kuigi ma kujutan ette neile tee peal öeldi mitu korda, et te ei oska ja te ei ole professionaalid. Mis siis? Meil on väga palju näiteid, kuidas professionaalid tulevad kokku ja teevad lihtsalt kõntsa, nagu näiteks Savisaare protsess. Kellapid, täiesti aru saamatu. Lähme Hollywoodi. Suicide Squad, väidetavalt professionaalide tehtud film, aga täielik prügi. Ja nüüd me oleme siin ja on õiglus ja õiglus on tore ja äge ja südamlik. Aga see, et selles filmis on vead, see ei tähenda, et neid ei tohiks kritiseerida. Sellepärast, et minu eesmärk ongi selles videos olla mingite vigade suhtes väga-väga aus, sellepärast, et läbi aususe me saame neid vigu näha, me saame nendest vigadest rääkida ja see annab võimaluse inimestel õppida mingisugustest vigadest, kas enda vigadest või teiste vigadest. Ja ma ei tea, ma leian, et ma ei pea ennast vähemalt rohkem kaitsma. Nüüd, mis puudutab minu kanalit edaspidi, siis ma tahan peale seda videot teha ühe video veel, kus kohas ma siis räägin õigluse stsenaariumist ja asjades, mida ma leian, oleks võinud stsenaariumist teha teistmoodi. Eks siis põhimõtteliselt, kui nüüd mulle lüüaks õigluse stsenaarium nagu laua peale, muidugi mul on seda lihtsam teha, ma olen filmi näinud, ehk siis tervikut. Et kus kohas ma leian, et mis oleks võinud olla stsenaariumist teistmoodi. See minu järgmine video, ühel hetkel ta tuleb mu kanalil välja, ma arvan, et ma teen ta lähiajal valmis. Ehk siis see on, ma olen praegusel hetkel seda filmi, kus üles vaadanud ümbes mingi 6 korda. Ehk siis ma olen väga palju seda filmi vaadanud, montaažis nägin seda 7. korda. Ehk siis ma olen näinud juba väga palju vigu, et kõik siia videosse muidugi ei jõua, sellepärast, et meil ei ole selle jaoks aega, aga ma võtan sellised tähtsamad suuremad asjad ette. Ja nüüd ongi see, miks ma tahan, et te filmi enne läbi vaatate, leiate selle võimaluse, on see, et ma võtan filmi algusest lõpuni, võtame terve selle filmi läbi, mitte nagu, et terve film nüüd lihtsalt teie eest läbi jookseb, ei, mingisugused stseenid, aga te saate filmi looga tuttavaks. Sellepärast ma nagu, see ongi nagu spoiler warning, et kui te tahate seda filmi ise vaadata, siis tehke seda. Enne veel. Kui hakkame filmi vaatama, siis ma tahaksin teid suunata ühe dokfilmi peale, mille tegi siis, see on üleval selline kanali nagu Spassky Kino.
ja selle filmi nimi on Õiglased. Googeldage või noh, lükkake YouTube otsingusse sisse Õiglased ja te leiate Taavi Aruse filmi Õiglased sealt ilusasti üles, kus siis räägitakse õigluse loomisest ja nendest harrastusnäitlejatest, kes selles filmis ka mängivad. See on väga südamlik film, see on väga äge, see on väga tore ja see on selline sissevaade need inimeste ellu ka. Descriptionis on all olemas. Ja ma tahaksin siin välja tuua tegelikult ka Toomas Arija ühe rolli, mille ta on laadinud oma YouTube kanalile Toomas Arija ülesse siukse lühifilmi nagu Chloroform. Ja see on tõestus sellest, et Toomas Arija võib olla väga hea näitleja. Ja see on ka descriptionis ilusasti olemas. Vaadake seda filmi ka, see on tore, see on no, lühifilm siiski. Aga ma arvan, et me oleme valmis õiglust vaatama. Ma tahan siin kohal tuliselt tänada õigluse tiimi, et te selle filmi tegite. Ma tahan tänada sind, Toomas Arija, et sa selle filmi tegid, võtsid südame rindu ära tegid. Ja ma tahan sind veel korra tänada sellest, et sa lubasid mul oma filmi materjali kasutada, et seda videot teha. Tuult tiibadesse jääme ootama järgmist filmi Õiglus 2, mis peaks lähiajal isegi välja tulema tegelikult. Ja ma loodan, et sinu teekond filmimaastikul jätkub ja sinu sõprad oma täpselt samamoodi. Aitäh, Toomas! Aitäh sinu meeskonnale! Ja aitäh minu vaatajatele, et te praegu siin olete! Vaatame õiglust! Põhimõtteliselt siis meie suur teos hakkab sellega, et toimub selline kiire montaaž, kus kohas meile näidatakse seda, et meil on peategelane, kelle nimi on Ahto, ja Ahto mõistetakse karistusseadustiku paragraf 200 alusel 5 aastaks vangi. See paragraf käsitleb endas siis röövimist. On ilmselge, et tegu ei ole päris kohtusaaliga, sellepärast, et Eesti Vabariigi vapp on seina peale põhimõtteliselt liimitud paberilipakas, mida on väga selgelt näha. Ta näeb ka välja nagu klassiruum. Aga tuleb kiita seda, et noh, tegelikult kuna meil on kohtunik, kannab sellist pikka musta ürpi, siis see on piisav sümbol, et me saame aru, et on kohtunikuga, et see on kohtusaal. Nüüd, mis on nagu probleem, on see, et millegi pärast võetakse see otsus vastu, loetakse ette ja siis üks täiesti suvaline mees hakkab järsku meile rääkima või noh, lõugama sellest, et tema on seda asja uurinud ja kas see niimoodi jääbki. Oota, kas niimoodi jääbki või? Ta on ju süütu inimene! Kuidas seda vangi saite panna? Ma olen seda asja uurinud, see ei ole niimoodi nagu te näib. Mis kuramuse seadusest teil on? Kes ta on, et ta on uurinud seda asja? See on minu esimene probleem kohe. Lisaks sellele ütleb see mees veel seda, et mis kuradi seadused need teil sellised on. Ja siin kohal tekib tegelikult üks väga huvitav küsimus, et miks ta ründab seadusi, kui ta võiks selle asemel rünnata hoopis uurimisprotsessi ja ta võiks rünnata kohtu otsust ennast. Ja nüüd hakkab põhimõtteliselt suure märuliga, siis ma julgen oletada, et see on vangla, kuigi vanglas on, tuleb välja puituksed, millel ei ole ukse linke ja lukke ees, et me näeme ühte suurt mäsu ja tegelikult ma tahan kohe kiita seda, et mis puudutab igasuguseid kaklust seene selles filmis, siis need on tegelikult väga hästi monteeritud. On tehtud sellise asja nagu frame removal, löögi puhul on võetud üks kaader vahelt ära ja see muudab löögi nagu kiiremaks ja jätab mulje, et löök on oluliselt tugevam, kui ta tegelikult on. Küll aga on hästi veider see, et mässu käigus isegi ekstra, kes mängib vangi, on nagu pandud olukorda, kus kohas ta katsub ühte väravat ja mulle tundub, et ta on nagu päriselt ka hämmingus, et miks see värav lahti on. Ja teine asi on see, et miks on vanglas trellide peal mingisugune lehmakolju. Nüüd põhimõtteliselt meile tehakse nagu selgeks see, et Ahto on nagu selline kõva mees, kakleb, annab kõigile peksa ja nüüd, mis juhtub siis on see, et kaklust sen saab läbi ja nüüd me näeme, et Ahto aitab siis vangid panna kongidesse tagasi kinni, sest et Ahto on hea inimene. Ja nüüd hästi kummalisel põhjusel on see kaklust sen saanud läbi ja siis meil hakkab uus kaklust sen. Täiesti lambist. Millegi pärast muutus siin stseenis nüüd värv, ehk siis lihtsalt ühe lõikega muutusid värvid, mis on üliveider. See on, miks? Ma päris täpselt ei saa aru, miks oli vaja teha kaks kaklustseeni. Sellepärast, et see muudab filmi tempo hästi ebaühtlaseks. Meil on kaklustseen, mis lõpeb ära, vangid pannakse uuesti kongi, aga siis tuleb üks vang kuskilt välja, siis on vaja talle ka peksa anda ja siis saab kaklus uuesti läbi. See on mõtetu. Ühest oleks piisanud. Ja nüüd on meie ees siis selline huvitav stseen, kus kohas üks naisterahvas
ilmselt siis vangla direktor või direktriss või vangla boss või ma ei tea kes, ütleb Ahtole, et kuna sa oled tegelikult olnud väga viisakas, siis ma lasen su vanglast varem välja. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, ma ei tea, millised volitused, kus ta need saanud on, et ta võib ühe vangi varem välja lasta, aga igal juhul seda ta teeb ja Ahto pääseb vanglast välja. Nüüd ma juhin tähelepanu sellele, et siia maani on meile tehtud selgeks kaks asja. Üks on see, et Ahto on süütu ja nüüd tuleb välja ka see, et ta on hästi selline nagu rüütelik kangelane selles mõttes, et ta hakkas vangidele vastu sellepärast, et nende käitumine ei olnud õige. Mis siis maalib Ahtost sellise pildi, et Ahto on ainult selle õige asja eest justkui väljas. Põhjus, miks ma seda räägin, on see, et üsna varsti lastakse sellest ideaalsest Ahtost lahti ja Ahto muutub üsna negatiivseks tegelaseks. Nüüd meil on üks stseen vahepeal, mida ei ole absoluutselt vaja, sest stseen eksisteerib ainult selle pärast, et Ahto saaks teha ühe nalja, mis kõlab niimoodi. Siia ma ei tule enam kunagi tagasi, sellepärast see hotell ei ole piisavalt mugav minu jaoks. Tegelikult, mis oleks võinud siin juhtuda, on see, et see naisterahvas räägib Ahtoga ära, me laseme su varem välja, patsutab talle õlale ja siis meil on lõige sellesse, kuidas Ahto seisab vangla ees ja on välja saanud. Hästi klišee võtte küll, aga see oleks väga hästi sobinud siia. Ja nüüd on meie ees huvitav stseen, mis tekitas minus erakordselt palju segadust, kui ma seda filmi vaatasin. Nimelt, Ahto läheb külla ühele naisele. Ja päris täpselt ei saa aru, kes see naine on. Oi Ahto, ma ootasin siin ole aasta pärast. No ma sain natkene varem välja. Nüüd on üks hästi oluline asi. Jumala eest palun jätke endale meelde. Ahto mõisteti vangi 5 aastaks. Ja see naine ütleb siin selgelt välja. Oi Ahto, ma ootasin sind alles aasta pärast. Ja Ahto ütleb, no ma sain natukene varem välja. Ehk siis meile antakse, ma saan aru, et inimesed ütlevad aasta pärast, et see võib tähendada lühemat aega kui aasta. Aga on hästi oluline see, et kui sa teed filmi, siis filmis on sellised asjad hästi olulised, et need oleks võimalikult täpsed. Ehk siis, siit ma loen välja, aha, selge, ta sai aasta varem välja, ehk siis ta istus 4 aastat kinni. Mitte 5, aga 4. Isi! Kus sa nii tagali? Andrus! No sa tead, et ma töötan politseis, käisin Rootsis politseil abiks. Aga räägime sellest hiljem, on ja mine panen nüüd ennast riidesse. Hästi oluline detail selles steenis on just nimelt see, et me saame siin teada seda, et Ahto poeg ei tea, et isa istus kinni. Selle asemel on õhus selline vale, mis on see, et isa töötab politseis ja pidi olema kuskil ära, nagu ühe sõnaga. Ma tahan kiita tegelikult Toomas Arijat sellepärast, et see on väga traagiline selline väikene nagu infokild. Ja nüüd me näeme siin ühte teist poissi, kes nagu interaktsioonist tuleb välja, et see ei ole tema poeg. Ja see ongi see, mis tekitas minust kinos, kui ma seda filmi esimest korda nägin ka küsimuse, et kes see naine on. Minu esimene arvamus oli kohe see, et tegu on Ahto abikaasaga. Aga ei ole. Ma nagu spoilin ära, kes veel pole aru saanud. See on lihtsalt Ahto sõbranna. Kas sa kohvi soovid või? Jaa, tegelikult võiks küll tassi kohvi. Jah. Ja nüüd ma näitan teile reaalajas, mis moodi on võimalik raisata totaalselt. See, noh, palun ärge seda edaspidi tehke. Toomas, ära tee seda enam. Aga ma tahan näidata vaatajatele, kuidas on võimalik raisata vaataja aega. Vaadake, ma ei tee siin mitte ühtegi lõiget, vaadake kui kaua segab Ahto oma kohvi. See on liiga palju. Ma näitan teile, kuidas oleks võinud selle asja montaažis lahendada niimoodi, et ta ei oleks nii pikk. Ma arvan, et üks oluline asi, mida võiks teha ka siis selline amatöörfilmitegija, on see, et sa teed sellest asja nagu playback. Sa vaatad vähemalt oma tuubli ära.
Ma kavatsen kätte maksta politseinikule, kes mind pani kinni süütuna. See segab väga palju, et sa komistasid siin kaks korda. Pigem tee uus tuubel. See on hästi kummaline asi, aga tekstiga komistamine on filmis nagu segav ja teatris näiteks ei ole. Sellepärast, et teatris on olustik teine, seal on inimesed päriselt kohal, aga kui ma vaatan filmi, siis see segab mind. Tee parem tuubel, kus sa ei komista. Süütuna. Ah, ta ära hakka jälle. Seda detaili ei ole vaja. Las kaks inimest suhtevad üksteisega. Issi, ma olen valmis. Jah. See poiss sai ennast jube kiiresti valmis võttes arvest, et ta on elanud 4 aastat selles majas. Ta pani kõik oma asjad kokku nii kiiresti, et Ahto ei jõudnud isegi oma kohvi ära juua. Ei, mulle, et see küll kõik kohta saab. Mis asi? Sellel naisel on kõik jumala hästi. Tal ei ole mitte ühtegi probleemi. Poiss läks tema juurest ära, tal on fine. Mis asi see korda peab saama? Ma ei saa aru. Ja nüüd tuleb siis ootamatu karakteri areng. Meil on maalitud pilt, kuidas Ahto on tegelikult süütu mees, ta on hea, aga temas on soov maksta kätte. Aga ma tuletan meelde, Ahto oli, vähemalt me saime aru, täiesti tavaline mees, kes lihtsalt süütu mees, kes mõisteti vangi. Ja nüüd on ta siis selline tegelane. Kus ta selle relva sai? Kus ta lihtsalt võttis selle relva? Miks tal relv on? Kas ta siis tegelikult on ikkagi pätt või? Ja see on see hetk, kus kohes minu jaoks see film nagu lagunebki natukene juba ära. Ta oli nagu hea, aga tuleb välja, et tal on relv. Ja kui me kasutame sellises kontekstis relva, et ta on relvaga lastemängu väljakul, siis kui sa tahad üles ehitada filmi sellele, et tegu on süütu mehega, kes mõisteti vangi, siis ta ei tundu enam süütu. Ja teine asi on see, antud kontekstis on täiesti võimat aru saada, mida ta seal teeb. Kuna ma olen seda filmi 6 korda vaadanud, siis ma tean, et me näeme siin seda politseiniku, kes ta kinni võttis, ja tema last. Kes vaatab seda filmi esimest korda, ei saa aru, mingisugune mees seljaga, mingi kauboi müts on peas ja Ahto tahab teda maha lasta. Ta võib ainult oletada, et see on see politseinik. Selle politseiniku oleks võinud asetada kohtumõismise stseeni ka. Nüüd me katime täiesti lambist järsku mingisugusesse baari, kus Ahto istub, mõtleb oma elu üle järele, et kurat, ma ei lasnud seda menti maha, mis värk on. Nüüd tuleb see politseinik ka sinna, eks ole? Ja nüüd Ahto üritab ennast varjata sellega, et ta paneb oma silmad peitu. Me päris täpselt ei saa aru, miks see politseinik nüüd Ahtoga rääkima läks. Selle asemel oleks võinud selle mänguväljaku stseeni ära jätta, teha ainult see stseen. Ahto üritab tagasi minna oma igapäeva ellu ja siis ta näeb seda politseinikut ja see politseinik tunneb ära, läheb tema juurde ja siis juhtub see, mis nüüd juhtub. Lõpuks me kohtusime taas. Sinu pärast rast ma kaotasin 5 aastat. Sa kaotasid 4 aastat, Ahto. Sa said aasta varem välja. Kuidas see asi aitab, mida sa praegu teed? Sest et sa just praegu väänesid mendi baaril, et ilhe panid teile püstili kukle peale. Sa oled vaba mees. Sa teed oma elu praegu ainult hullemaks. Aga ma saan aru, see ongi võibolla see kättemaksu janu on nii suur, et inimene teeb vigu. Et mõnes mõttes on võimalik nagu senaariumi koha pealt Ahtot natukene võimalik mõista, aga see tundub lihtsalt nii järsk hüppe. Tõmba koomale! Eesti kõige päädesim barman. Lihtsalt pohui, on relv siia. Relvast isegi lastakse, suva. Nüüd meil hakkab tagaajamisstseen. Ja mingil põhjusel, kui te vaatate seda, kuidas Ahto jookseb, siis on täiesti ilmselge, et ta hoiab endal mingit asja taskus kinni. See on selle filmi läbiv probleem. Ta kogu aeg hoiab midagi taskus kinni. Ilmselt telefon või mingisugune asi. Ta on ikkagi, järge unustage, et filmi režissöör ja pea tegelane on sama inimene, ilmselt tal on regii taskus kogu aeg. Siin on nüüd nagu see probleem, et see on täiesti ilmselge ja arusaadav, et see Renault, millega põgeneb härra politseinik, sõidab väga aeglaselt. Aga õnneks on Ahto action hero ja ta teeb midagi väga ägedat. Ma juhin tähelepanu, et Toomas Arje paneb oma käe liikuva auto ratta koopasse. What a fucking mad lad. Ja nüüd me näeme seda, et Ahto siis ärandab ühe auto ja selle auto omanik siis veel üritab kuidagi bussi külge kinni jääda, kukub sealt alla ja siis see tagaajamist stseen lõpeb ära. Ja nüüd on siis selline stseen, kus kohas meile tutvustatakse siis meie ühte antagonistidest. Me ei tea veel, kes see mees on sellest stseenist, aga me saame teada, see kõik on väga hästi tehtud. See naisterahvas, kes sellest stseenis mängib, on selle filmi kõige parem näitleja minu arust. Mõne koha peal tõsi oleks vaja natukene rohkem regii kätte, et natukene suunata, aga mis puudutab näitleja meesterlikust, siis
mul ei ole tegelikult sellele naisele mitte ühtegi etteheidet. Küll aga, mis teeb sellele stseenile tohutult kahju, on see dialoog. Tere, kallis! Tere, tere! Hea meel, et sa jõudsid täna õigel ajal. Jah. Mul on tõesti täna vaba õhtu. Et võib-olla oleks võinud võtta teise tuubli, et ei komistaks. Jah? Oi, kui tore. Ma jõudsin sulle juba riided ka valmis panna, et palun nakka siis riidesse panema ja ma lähen ka riidesse. Pane ennast ka riidesse. See kõik on nagu, ma saan aru, mida siin on üritatud teha, aga see on nii tehislik ja see on tehislik sellepärast, et see ei ole loogiline. Tere, kallis, mul on nii hea meel, et sa täna jõudsid õigel ajal. Jah, mul on täna tõepoolest vaba õhtu. Ja siis naine ütleb, aga ma panin sulle juba riided ka valmis. Stseeni alguses on selgelt aru saada, et naine on üllatunud. Tal on nagu hea uudis on talle see, et mees jõudis täna õigel ajal koju, aga ta on riided valmis pannud. Ta nagu teadis, et ta jõuab õigel ajal koju. Ja see mees nagu millegi pärast ütleb, jah, mul on tõepoolest täna vaba õhtu. See on nii teislik ja see ei ole nagu, see ei mõju mitte ühega otsapealt reaalsena. Küll aga mulle meeldib see, et kui heliseb telefon laua peal, siis meile näidatakse väga selgelt piletilevi kinke ümbrikut, et on aru saada, et nad lähevad teatrisse. See on selline tore environmental storytelling ja see on nagu, see on hea, see on väga lahe. Kui te olete antud isikut näinud või teate tema asukohta? See on minu arust nii veider, et nad on suutnud leida inimese, kellel on nagu nii uncanny valley Margus Saare hääl. Antke sellest teada politsei lühinumbril 5980. Aga meile tehakse siin nüüd nagu selgeks see, et tegu on mingisuguse kõva mehega sellepärast, et ta lihtsalt käsib selle Ahto üles otsida kas maa pealt või maa alt, sest et ta on kõva maffi mees. Otsige see mees maa alt või maa pealt ülesse ja tooge kontorisse. Ja nüüd on see hetk, kus kohas see seen laguneb totaalselt laiali. Nüüd taaskord ma näitan teile seda stseeni, paraku ma ei saa seda nagu parandada, see ei ole võimalik. Lihtsalt vaadake nüüd seda, ma ei ole siin mitte midagi muutnud ja teile tundub, et siin on mingi asi korrast ära. Kallis, ma olen valmis, hakkame minema. Kersti, ma pean kontorisse minema. Mis mõttes? Võta sõbranna kaasa ja minge teatrisse. Mis mõttes? Sa ei saa niimoodi teha. Ma pean. Palun ära mine! No palun ära mine! Ühesõnaga, mis siin on valesti, on see, et siin on natukene dialoogi, natukene pahasti lõigatud. See on üks asi. Aga filminduses on selline asi nagu telg. Ja telg on asi, mida on väga keeruline nagu seletada. Aga ma annan endas parima. Naine tuleb sisse ja tal on silmad, ta vaatab kaadrist, ta vaatab vasakule poole. Ja nüüd me näeme tema suuremat plaani ja nüüd ta vaatab paremale poole. See väikene lõige mõjub reaalselt niimoodi, nagu ta oli nii ja nüüd on nii. Nüüd ta vaatab paremale poole ja nüüd mees vaatab talle vastu, vasakule poole. See on õige, sest kui üks tegelane vaatab paremale, siis teine peab vaatama vasakule. Siis nende pilgud nagu pildiloogiliselt nagu kohtuvad. Aga nüüd me lõikame naisele tagasi, kõik on nagu hästi, mees vaatab vasakule, kõik on õige ja siis järsku me teeme sellise lõike, kus kohas mees vaatab paremale ja naine vaatab uuesti vasakule. Nad peaks olema pildist teist pidi. Ehk siis nüüd nad on meie ees niimoodi, et mees vaatab paremale, naine vaatab vasakule ja nüüd vaatab naine jälle paremale. Ja nüüd vaatab mees jälle paremale ja naine vaatab jälle vasakule. Pilgud peavad olema kogu aeg ühel joonel ja nad ei tohi omavahel flippida niimoodi, et räägin sinna poole, järgmises kaadris räägin sinna poole, sest et siis tekib mulje, nagu ma räägiks erinevatesse suundadesse. Telg on huvitav asi, sest et see on see, et mina ei suuda platsil ka telge järgida tegelikult. Või noh, jälgida ka mitte. Ma nagu ei saa aru, kus kohas see telg jookseb ja ma ei saa sellest aru. Aga kui pildis on telg valesti, siis seda kohe aru saada. Aga igatahes nüüd siis maffiboss istub autosse ja sõidab minema. Või noh, tegelikult ei sõida, sellepärast, et me pildis näeme, et ta tegelikult sõidab väravast välja ja siis pidurdab ja jääb seisma. Olso, türa näita suunda! Ja nüüd me näeme siis ühte tagaajamistseeni, kus kohas mingisugune kiilakas mees, kes muuses on ka selles filmis tegelikult hea näitleja, ajab Ahtot taga, sest et maffia boss on käskinud Ahto kinni püüda. Võib-olla tähelepanelikum vaataja tahab teada, et mis sellest auto taga ajamises sai. Ta ajas ju seda politseiniku autoga taga. Ma ei tea. Seda ei mainita enam mitte kunagi,
probleem on nagu selles, et kui sa siukse asja nagu, kui sa filmis mingisuguse sellise plot threadi, siukse väikse nagu liini paned käima, siis need peavad nagu lõppema ka. Nüüd me näeme seda, et siis see maffia boss istub ühe oma henchmaniga, keda mängib Juhan Rodrik. Ja nüüd siin kohal leiab aset üks dialoog, mis on täiesti mõttetu, sest et Juhani tegelane küsib seda, et... Sa arvad, kas nad leiavad auto üles? No nad on alati lahenduse leidnud. Ma usun, et nad leiavad. Ma kahtlen selles. Ta kahtleb selles, et auto kätte saadakse. Me just nägime, et auto saadi kätte. See dialoog, kui tal ei ole mingisugust sügavamat pointi, siis tal ei ole üldse pointi. Ja nüüd tuuakse auto sinna sisse ja nüüd see tegelane, kus just ütles, et ta kahtleb, et auto kätte saadakse. Ta ei tee teist nägugi. Ta ei reageeri absoluutselt sellele olukorrale. Et auto saadi kätte. Ta peaks olema üllatunud. Miks ei võinud see montaaž olla selline? Auto hüppab aknast välja. Ma ei tea, mis ta tegeles nimelt Jaanus vist. Ajab teda taga, saab ta kätte ja siis me lõikame sinna, kuidas ta surutakse sinna biljardi laua taha istuma. Tule istu. See oleks palju lihtsam. Pahun sulle tööd. Mis sa arvas, et ma tahan kellegi alguses töödata? No sa ei vanglas ja ega sul raha vajale. Aidan su vaesust välja. Miks ta Ahtole tööd pakub? Ma ei tea. Ma ei saa sellest aru. Sellepärast, et Ahto pidi olema süütu mees, aga tuleb välja, et kuna ta on vanglast põgenenud ja vist siis sellepärast, et ta politseiniku relvaga ähvardas, mõtles siis see maffiaboss, kelle nimi Mart, et ma ei tea, võtame ta tööle. See tundub mulle nii far-fetched. See põhjendus on nagu selles mõttes nagu veider, et noh, sul raha ei ole ja sa olid vanglas, aga see tüüp just ähvardas relvaga politseiniku avalikus kohas. Kui sa ta nüüd tööle võtad, ja siis ta toob sinu allmaailma organisatsioonile tähelepanu. See ei ole nagu intelligentne samm. Ma võtan suga ise ühendust. Ahto annab oma telefoni ära, et ta võtab temaga ise ühendust. See on mõnes mõttes nagu äge samm. Kui uudiste selle klippi järgi jäi mulje, et Ahto on ikkagi taga otsitav, siis ta annab oma telefoni ära, sellepärast, et võibolla teda jälitatakse. See on nagu äge väike nüants, mille peale ma ei ole tulnud mitte kunagi enne, vaid tulin praegu. Aga see muutub koomiliseks meie järgmises stseenis, kuhu me jõuame, aga vaatame kõigepealt selle stseeni lõpuni. Ja ma soovitan sul omamistele teha ambaravi kindlustus, kuna seda läheb kohe kellegi vaja. Järgmine kohad ette, keda sa relva peab hakata. Raune maha! Tule istu. Ja sa kavatsid sellise mehe endale tööle võtta. Jaa, ma löögi jõud ei ületa mitte midagi. Kuidas sa saad öelda, et ma löögi jõud ei ületa mitte midagi, kui sa said just rämedalt lõuga? Nüüd siin ma tahaks natukene kritiseerida montaaži. Ta tuleb välja väga selgelt paneelmaja uksest. Kuna ma olen seda filmi näinud nii palju, siis ma tean, et on toimunud ajahüpe, aga see ei tule siit välja. Meile jääb praegu selline mulje, et ta tuleb maffia bossi kontorist praegu välja otse. Ja see oli mingisuguses paneelmajas. Siin oleks pidanud vahel olema mingisugune asi. Ja nüüd Ahto avastab, et kurat, mul ei ole enam telefoni. Ja siis ta varastab selle. Mida? See on minu... Stop! Ta helistab teile tagasi. Ma olen nõus. Jah, tulen läbi. Uus telefon, alles eile ostsin, aga pohhui, ma jätan jupid sinna maha ja ma ei ürita mu uut telefoni parandada. Aga põhimõtteliselt, mis on nagu selle seeni juures oluline, on nüüd see, Ahto varastab telefoni, elistab oma numbrile, siis nagu Mardile ütleb, et tead, ma olen nõus, ma tulen teie heaks tööle. Miks ta seda Mardile kohe ei võinud öelda? See on täielik aja raiskamine, mis siin praegu toimub. Terve selle asja oleks võinud vahelt ära lõigata ja rääkides sellest, et mis asjad vahelt ära lõigata, tegelikult vaatame natuke edasi ka. Ei ka mitte. Ta läheb. Hästi. Kuidas oleks see romantilise jalutuskäiguga? Oi, kindlasti ei saa. Mul on kodus mees. See mees on kodus, aga töö juures on ka meest vaja. Mida sa endale ette võtad? Tehke tuubleid, et tekst välja tuleks. Tekst on oluline. Võnd kodus ei murga, lähme tähtis jõudu ajamine. Meile tehakse nüüd väga ilusasti selgeks, et tegelikult see kontor, kus Marta oma businessit ajab, on mingisuguses pubis. Pildi loogika kohaselt, mis praegu oli see,
et Ahto läks kontorist välja, läks õue, helistas kohe Mardile ja läks tagasi. Seal oli ajaüppe vahel, aga vaataja ei näe seda, ta ei saa aru sellest, et see ajaüppe on. Mina saan, sest ma olen seda filmi vaadanud 6 korda. Kuradi jama, see on meie proovib Soome kaupa. Kus kohast Ahto võttis kottitäie narkot välja? Kus kohast see tuleb? Kas siis Ahto tegelikult oli ikkagi pätt või? Kas ta tegi vahepeal mingi narkodiili? Kas äkki me oleks võinud seda näha? Miks sa katsud, sa torkad kotti katki või? See on hästi halb mõte. Miks sa teed nii? Võtti aeg kokku. Homme näeme siis. Ahto. Jaa. Midagi sa ringi liigud? Takso kah. Transport on minu. Homme näeme. Sa juba ütlesid talle, et me homme näeme. Aitab. Ja nüüd meil toimub mingisugune hästi veider hüppe. Me jälgime seda, kuidas politseinikud jälgivad pealt ühte narkotehingut. Aga montaaži tõttu jälle jääb selline mulje, nagu nad oleks seal samas, kus Ahto just oli. Ehk siis Ahto istub autosse ja siis politseinikud jälgivad teda. Jääb nagu selline mulje. Aga õnneks ei kesta kaua, sest et me saame kohe aru, et on toimunud aja hüppe, sest et Ahto teleporteerub narkotehingusse. Ja nüüd siis tegelikult tutvume me oma järgmiste karakteritega, kelleks on siis 2 politseiniku, kellest siis naispolitseiniku mängib Helen Kõpp. Ja ma juhin tähelepanu karakteri nimele. Tema nimi on Katrin Poliss. Ja palju neid siis on? 3, 4, 5, 6. Tema, on ta ikka seal? No see on kindlasti see. Tervist, minu arust oleks kõige parem võimalus sinna gruppi kedagi saata. Ja kes Save selline oled? Juhan Arakas, mind saatisid appi siia. Juhan Arakas, meie põhimõtteliselt siis antagonist mõnes mõttes. Ehk siis Juhan Arakas on see tegelane, kes saatis põhimõtteliselt Ahto vangi. Me võiks olla selle näoga vähemalt enne tuttavad. Ma enne ütlesin seda, ma kordan selle üle. Me oleks võinud Juhan Arakat näha juba kohtu saalis, korralikult prominentselt näha, et ta on seal ja ta ütleb midagi, et ta on nagu, et maalida temast nagu sita inimese pilt. Minu arust oleks kõige parem võimalus sinna gruppi kedagi saata. Mind sinna gruppis muugeldada? Mm-hmm. See oleks hea võimalus meil teada saada nende tehingutest. Oi, mina ei sobi, mina ei ole. Kusjuures teil on õigus, ta ei sobi sinna. Sinna sobiks pigem mees. Ma ei räägi seda sellepärast, et ma olen šovinist, aga ma räägin seda sellepärast, et ma olen täiesti kindel, et meeste rahvas, tal oleks oluliselt lihtsam sulanduda mingisugusesse meeste kängi sisse, kui järsku mingisugused tšikil. Kes lihtsalt nagu mingi joo, lendab platsi ja siis sulandub gruppi sisse. Tõepoolest, siin kohapeal on senarist teinud väga õige märkus, et tõepoolest Katrin ei sobi sinna. See oleks ainuke võimalus teada saada, kus nad tehinguid teevad ja neid otse teelt tabada. Me peame Katrini saatma undercover sinna grupeeringusse. Et me saaks teada, kus kohas nad tehinguid teevad ja et neid saaks otse teolt tabada. Fucking eelmine stseen, te pildistasite narkotehingud pealt. Millest sa räägid? Te oleks võinud nad seal samas käed raudu panna ja te oleks võinud nad seal samas. Te teate, kus kohas nad tehingud teevad. Olgu, ma olen nõus. Teeme nii. Aga räägime detailidest hiljem, aga mina osa. See on see koht, kus kohas senarist ei viitsinud kirjutada neid detaile välja, vaid ta lihtsalt lõi olukorra, kus kohas räägime detailidest hiljem, ma pean praegu minema. Kuhu ta peab minema sellisel juhul, tekib küsimus. Kuhu on nii kiire minna, et ta läheb töölt lihtsalt lambist? Ta on selgelt, et ta töötab selle grupeeringu tagaajamisega, eks ole, ja siis ta läheb lihtsalt minema. Üks teine viis, kuidas oleks võinud seda nagu mondis teha, on see, mis on ka laisk. Aga see on variant, kas on mingisugused detaile, millest me peaks rääkima ja siis Juhan Arakas ütleb, jaa, ma arvan, et me võiksime alustada sellest, et kõigepealt ja siis on kat järgmisesse stseeni. See on ka laisk, aga ta on vähem loll kui see üleminek. See on äge stseen. Aga Toomas Arija, ära vaata palun kaamerasse! Sina ka ära vaata kaamerasse palun. Kostüümi osakond kostüümi osakonnaks, aga nagu
Ahto kannab sellest stseenist särki, mis on tal umbes üks 12 numbrit liiga suur on ja. Mida? Oh, poisid, täst oma raamatu siia. Võta enda, sul on seda rohkem vaja. Jätame selle meelde. Suur probleem selle stseeniga on see, et ma ei usu, et ta maffia boss on. Teda ei mängita piisavalt suureks. Siin võiks olla, ta võiks olla kuidagi domineerivam, et tal ei vaadata otsa. Kuidagi võiks ettekandja ka mängida teda nagu, et noh, Martulina. Ja võib olla nagu mängida sellega ka, et teha seda mingisuguses sellises kohas, mis ei näe välja nii odav. Sorry. Ja nüüd me siis näeme seda, et see habemega mees ütleb midagi Mardile ja ta läheb minema, aga pange tähele, et ta võtab piibli kaasa. Mulle 5 aastat naisse, et tahaks jubedalt naist saada. Ma tuletan teile meelde, et Ahto pidi olema positiivne tegelane. Aga ta käitub naistega nii sitasti. Et see on ühes eelmises seenis ka, ta lihtsalt hakkab ühte naist sebima nii halvasti. Ehk siis praeguseks hetkeks on Ahto ebareaalselt antipaatne kuju, kellele ma ei tunne kaasa. Ja kui ma tunne protagonistile kaasa, siis meil on väikene probleem selle filmiga ikkagi. Suured kõvad maffiamehed ja siis neile tuuakse lihapalle, ma ei tea, mis siis on beef jerky, kartuli krõpse. Pigem oleks võinud trinkide peale jääda, sest et see lihtsalt ei ole nagu, see ei ole usutav, see on nii halb. Nüüd tulevad mingid suvalised inimesed, järsku sinna platsile kohale tervitavad siis mafioosot ja mulle tundub, et vahepeal on pandud mingi lamp põlema kuskil, sest et järsku on seinte peal oluliselt kõvemad varjud kui enne. Nüüd me näeme nagu seda, et Ahto näeb, et kuskil linna teises kohas, mitmete kilometrite kaugusele sushi kohas, sööb Katrin siis parasjagu lõunat. Miks ma seda niimoodi ütlen on sellepärast, et see on erakordselt selge, et see ei ole sama interjöör. Teissugused toolid, teissugune laud, teissugune valgus. Poisid, vaadake seda tibi. Ma olen sorti vaani, et see tibi on täna maa. Hei, mis sinu sõnudusele ei ole sellises kohkaste? Ja siin... Sorry, ma ei saa seda neile nii naljakas, aga siin on järjekordselt tõestus, et lokatsioon ei ole sama ja see lokatsioon oli väga kaugel. Ja, seda, ja selle tõestus on see, et Ahto kõndis Katrini juurde nii kaua, et kui te vaatate just sekund enne, siis te saate aru, et tema juuksed olid lühemad, kui on nüüd. Ehk siis ta kõndis nii kaua, et ta juuksed kasvasid pikemaks. Enne seda, kui ta Katrin juurde läheb, siis me näeme tegelikult, et see veinipokaal on juba kaadris. Kuidas oleks näiteks ühe romantilise õhtusõgiga? Poisid, me kohtume teie komme. Nii siis on lood, jah? Nüüd me näeme seda, et Ahto ja Katrin kõnnivad rannal. Ja taaskord, see nii veider on selle filmi juures see, et kuidagi nad on suutnud luua konstantselt seda probleemi, et ma ei saa aru, et aja üppe on enne, kui ma ei vaata nende riideid näiteks. Kuradi amatööri õpige juba tamed selgeks ja siis tuleb arvama. Ja nüüd ka minemas. Miks seda sinna vaja oli? Kas näidata, et ta on nagu kaitsja? Ei ole vaja. Lihtsalt, et oleks põnevam või? Ei ole vaja. Või kas sellepärast, et see nali teha, et õppe amet selgeks ja siis tule? See või? Ei ole vaja. Ja nüüd on meil filmis räigelt ilusad kaadrid. Tehtud drooniga, täitsa kena. See pangal tehtud kaader on reaalselt kena. Võibolla ei oleks vaja seda fade cutti teha. Aga tead, pohui. Ja siin on erakordselt hästi tehtud see. Me näitame järsku seda vaateratast, eks ole? Siis me näitame seda uuesti. See on üleliigne, oleks ühes piisanud. Me näitame seda vaateratast. Miks? Sellepärast, et nad istuvad seal sees. See on päriselt ka, see on hea. See on hästi tehtud. Ja sest see, mida me nüüd tegelikult vaatame, siis siin toimub see, et Ahto seletab Katrinile seda, et miks ta kinni istus põhimõtteliselt. Ja mis tal oli, et tal oli naine ja tal oli töö ja kõik see. Ja need rõõbid jooksid pangast välja. Ja samal ajal viskasid selle selja koti koos rahaga minu sülle.
ja samal ajal jõudis kohale ka politseinikud. Mulle tundub üha enam seda, et see Eesti politsei karikatuurne versioon, mis siin filmis on, on tehtud selle jaoks, et Eesti politseid mõnitada. Sellepärast, et seis politsei, ütleb naine, kes hoiab käes püssi ja tema sõrm on päästiku taga. Täiesti perses. Kes mind rahaga... Nii, ja nüüd me näemegi seda, et see Juhan Arakas pani tal käed raudu. Ja kui ma kinos seda filmi vaatasin, siis ma mõtlesin, et miks pangaröövist seen ei olnud kõige esimene seen selles filmis. Ja see on üks põhjus, miks ma Mardi ja nende teiste tegelaga liitund olen. Cut! Lõika! Ei ole vaja nii palju näidata! Lõika! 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 Ma ei tea, kuidas sul sa hakkama saad või ma ei tea, mida mina sinu olukorras teeksin. Nobody gives a shit. Lihtsalt lõika. Lähme filmiga edasi. Ma tahaks teile meelde tuletada seda, et Katrin on undercover. Ta on politseinik, kes on pandud siis katte all, et ta sulanduks sisse kurjategijate grupeeringusse. Ja nad otsustavad kokku saada politseimaja ees. See on nii loll, see on täiesti absurdne. Ma kahtlen sügavalt selles, et Ahto narkogrupiga seotud on. Aga on ju. Või kas see on see, et Katrin valetab politseile? Ja kui ta valetab, siis miks Katrin nii fucking loll on? Sest et see on ilmselge, et ta on seotud, sest et te tegite neist pilte. Kuidas nad olid, tegid narkotehingut. Tõestusmaterjal on olemas, et ta on sellega seotud. Kuidas sa saad öelda, et ei ole? Kuulame nüüd seda selgitust. Vangi sistunud ja ex-vangi tööle ei võeta. Arvatavasti ei ole tal muid variante olnud. Eks siis sa tahad öelda, et ta on ikkagi seotud selle asjaga, jah? Are you high? Ma olen seda Ahto juhtumit uurinud ja ma avastasin puudujääke. Ma olen minema. Ma olen seda Ahto juhtumit uurinud. Ma avastasin puudujääke. Lähme minema. Kas see on nagu, kas see on nüüd see, et kas siin on nagu see mõte, et Juhan nagu päriselt ka nagu teab, et tegelikult I fucked up kinda. Nüüd me nagu näeme seda, et Katrin Poliss on nagu Eesti kõige halvem politseinik. Ta nagu vähe sellest, et ta kohtub oma kallite kolleegidega, olles undercover politsei jaoskonna ees, siis ta läheb seda pättide urgast filmima või pildistama koha peale ise telefoniga nii lähedalt kui võimalik. Ja otse loomulikult ta jääb vahele. Nüüd jääb vahele. Lase lahti! Lase lahti! Veel kui minu nais puutub, ma lasen isiklikku kuli järe on selge ära. Sa teaksid, et see naine on reetur. Miks ütleb siis Jaanus, et su naine on reetur? Me teame ainult seda, et tal on justkui Ahtoga mingisugune pealeskaudne suhe. Ta ei ole kordagi selle grupeeringu liige olnud. Me ei ole seda näinud. Miks ta reetur on? On see tõsi või? Ei, ta valetab! Sina, mine koju. Lased ka lihtsalt nii minna. Just nimelt, nii minna, sa ma lihtsalt lasingi minna. Selle filmi ainukene professionaalne näitleja. Vaadake, mis moodi siin stseenis Mart on vasakul pool ja siis Mattias Leedo tegelana paremal pool ja siis me lõikame nende suurde plaani ja nad on kohad ära vahetanud. Sul ei olnud vaja näidata, et ta selle ukse kinni paneb. Kui sa ei oleks näidanud seda, kuidas ta ukse kinni paneb, siis sul ei oleks operaator kaadris peegelduses. Jah, me selgelt näeme, et operaator on peegelduses sees. See on selle filmi üks suuremad probleeme. Sa pead rohkem lõikama. Ei ole vaja asju näidata nii palju, kui sa näitad. Ja nüüd meil on siis jälle selline ilus lembekaader, kuidas Ahto ja Katrin käivad ilusasti väljas, naudivad koos olemist, hoolimata sellest, et Ahto on selga pannud särgi, mis on liiga suur.
Igatahes nad istuvad sinna veekogu juurde ja siis me näeme, et Jaanus hiilib seal, sest et Mart käskis tal jälgida Ahtot ja siis ta jälgib teda hästi halvasti. Siis me näeme seda, et põhimõtteliselt Ahto nagu saab aru, et mingi kuredi kamm on ja siis ta lihtsalt jätab Heleni üksi ja lihtsalt kõnib minema. See mõte on hästi hea, hästi pikalt kaameraga jälitada Ahtot, et ta läheb ära ja siis sealt samast kaadrist tuleb Jaanus ka sisse. Aga siin on üks hästi suur probleem ja see on see, et Jaanus ei näe Ahtot ja see ei ole loogiline. Ahto selja tagant natukene nagu jälgib Jaanust ja siis kõnnib kaadrist välja. Kuidas on võimalik, et Jaanus on nii loll ja pime, et Ahto oli tema ees ja läks puu taha? Kuhu tal ei olnud võimalik kuidagi teisiti hiilida, kui puu taha astuda. Ja selle sama suuna peal Jaanus ei näinud, kuhu Ahto läks ja siis Ahto astub puu tagant välja. Kui me mõtleme puht loogiliselt, siis see on erakordselt absurdne. Ja nüüd me teeme suks huvitava kõrvale nagu põike, et tuleb sisse süžeeliin, mis on täiesti arusaamatu, igal juhul mingisugused totaalselt võõrad mehed tulevad kohale ja võtavad Ahto kinni. Raisk, siin ta ongi, näe. Relli ära, et ta oleks selline, näe. Ära turu soovib sinu kohta. Ma ei saa aru, mis siin toimub. Ta lihtsalt läheb Ahto juurde ja võtab ta relva käest ära ja Ahto annab relva käest ära ja see tüüp, kes on taga istmel, lihtsalt laseb. Ära turu soovib sinu kohta. Mida ei tea, aga lihtsalt ta laseb. Nüüd me järsku näeme seda, et minnakse Emajõele ja millegi pärast on mingi kuritegelik teine rühmitus otsustanud vahepeal röövid ära Katrini, mida me ei ole näinud. Täiesti lambist on ta lihtsalt ära röövitud. Ja siis Ahtole pakutakse tööd. Ja sa oled selline? Ma võin juua. Ei, ma ei soovi seda soovi. Rahu. Miks sa ütled Ahtole rahu? Ta on reaalselt ülirahulik. Miks sa pead ütlema rahu? Või kas siin on see, et äkki Toomas ise unustas ära, et te peaks olema nagu natukene järsem. Ma ei taha seda fucking solki! Väga lahe tiiter on tehtud. Muud ma nagu ei oskagi mitte midagi välja tuua selles stseenis, sest et minu arust on see totaalselt loogiline, et täiesti Ahtol juhtus olema rinnataskus pomm. Miks see peaks kuidagi veider olema? Täiesti tavaline. Tähistame kõigepealt. Kõikidesse klaasidesse õnnestub fucking näpud sisse ajada, mis on üli rõve. Kus juures see osa sellest stseenis, kuidas Katrin läheb Ahtole niimoodi kaissu ja väikene sukene Vader slow-mo tekib ja see muusika, see on tegelikult hea. See meeldib mulle. See on väga hästi õnnestunud, sest et seal on nagu reaalselt tunda seda, et Ahto tunnetab ohtu, aga ta teab, et tal on plaan. Kuidagi seda on nagu tunda. See on äge, mis on õnnestunud. Kuigi ma ei saa aru, miks see stseen seal filmis on isenesest. Et, nagu, kes see on see tüüp? Give me a fucking gun, man. Shut the fuck up, nigga. Ära kasutama filmis N-wordi. Väldime selle sõna kasutamist, sest et see on nõme. Minu ei ole info, et ta on alagent. Sinu töö on ta kaarastav. Aga enne kui ma seda teen, ma tahan, et mis naise vabastab seda. See film on võtnud täiesti kummalised mõõtmed, sest et nüüd on Ahto mingi demolitions expert ja ta laseb selle laevanud õhku ja plahvatusele reageerivad kõik põhimõtteliselt peale Ahto enda, sest et Ahto on päräs. Ja nüüd me siis näeme seda, et keegi on ajanud ilusasti jälgi ja on saanud aru, et tegelikult
Eesti politsei on karidebiile ja nad saavad undercover agentidega kokku politseimaja ees. Ja siis keegi on otsustanud, et ma teen mõned fotod. Ja nüüd me näeme siis jälle seda, kuidas Mart oma abikaasaga on väljas, joob kohvi, naudivad vaba päeva. Aga ühesõnaga selle stseeni mõte on see, et siin siis naine räägib Mardile seda, et noh, et paneme nagu pillid kokku ja naudime elu, sest et raha meil juba on ja meil ei ole suuri kulutusi ja reisime ja nii edasi. Aga Mardil on õnneks väga hea seletus, miks ta seda teha ei saa. No jah, aga vaata, mul on selline firma, et ma ei saa kuidagi moodi seda maha müüa. Ja et ma pean ikkagi seda nagu ise edasi ajama. Ja siin me siis nagu saamegi teada seda, et noh, tegelikult ongi, et Mardi abikaasa reaalselt ei tea, et tema mees on mingi mafioosnik. Annus asi, mida ta teab Mardi kohta on see, et ta on selline firma, mida ta ei saa maha müüa. Ja. See oktoobris või detsembris. Tunned? Näed, kes on? Ma olen teile ütelnud, et paluks mind vabal päeval mitte segada. Segame, millal tahad. Kes see naine on? Kes see mees on? Mis siin toimub? See on mingi luuraja või? Marti, mis toimub? Palun istu maha. Tee endaga päev lõbuseks. Ma pean minema. Ja siin me puutume kokku selle filmi suure probleemiga, mis on see, et lihtsalt ei osata stseeni õigel ajal ära lõpetada. Pohhui, lõika juba. Pohhui, lõika. Seda ei ole vaja. Lõika, lõika. Sa ei pea näitama seda meile. Ma ei saa aru. Ma ka ei saa. Lõika. Lõika. Palun. Aitäh. Jaa, Tamu. Sinuga tõb vist tõsine juttu ajamine. Milles teema on? Mis väärega juhtunud? Jõin maha ja täna on jube pohmakas. Ühesõnaga, näitlejal läks see hääl ära. Mida on aru saada? Ainiti tänu sellele, et sellele juhitakse tähelepanu. Kaks varianti. Kui hääl on ära, siis ikkagi tehke. Ja ärge juhtige sellele tähelepanu. Või ärge filmige see päev. Su naine on reetur. Mis moodi on ta naine reetur? Keda ta reetnud on? Siis Ahtot või? Sest et ta ei tööta teie fucking grupeeringus. Mart! Mart! Kus te nüüd pildid saite? Mis see sinu asi? Ma lubasin, et kui vaid kui on reetud, ma tegelen teema ise. Oleks tore. Võta Ants kaase mingi Ahto juurde. Ja kui tema hakkama ei saa, siis laske ise see türuk maha. Aga nüüd lähme tagasi politseijaaskonda. Ma vaatan, et Ahto on siin alles 2 kuud tagasi vanglast välja saanud. Aga see punt on ju päris suur, Ahto ei ole ainuke seal. Kui teil on politseinik, on undercover, siis vähe sellest, et te olete nii lollid, et te saate politseijaaskonna ees kokku. Mingil põhjusel on Katrinil sellest stseenis ka politsei riided seljas. See ei ole niimoodi, et sa oled 4 päeva undercover ja siis lähed jaoskonda tööle, paned vormi selga. See ei ole loogiline, noh. Info järgmise Engu kohta. Keegi pani vihje politseijaaskonnas kabineti ukse vahelt sisse. Politseijaaskonda ei saa sisse marssida täiesti suvaline kuradi debiilik. Kõndida kuskile kabinetti ja panna valge paberileht ukse vahelt sisse. Selles mõttes, see on täiesti ilmselge, kes selle paberi uksevad sisse pani. Siin puudub igasugune kahtlus, et see on Ahto. See kuidagi on ehitatud üles niimoodi, et see oleks nagu saladus, aga loomulikult see on Ahto, sest et mitte ühelgi teisel karakteril ei ole seda motiivi, et see vihje neile anda. Nad lihtsalt vahivad seda vihjet ja on nagu, äge. Ja mitte keegi ei tule selle peale, et läheks uksest välja ja vaataks, kes see selle tõi. Mitte keegi. Nüüd on naine siis jälle undercover kellegi korteris, ilmselt enda omas, I don't know. Ja Ahto on siis hästi pahane ta peale ja laseb ta maha. Sina rõvis minu südame, mina rõvin sinu südame. Ahto laseb just kui, noh, siis selle Katrini maha ja on täiesti, noh, see on ilmselge, et noh, ta ilmselt ikkagi ei teinud seda päriselt. Nüüd, mis siin on probleem, on see, et meile ei näidata seda, et keegi kontrolliks. Seega tekib küsimus, miks on vaja näidata, et tal on kuulihaav,
Või noh, olge mausid, see on verine. Ma arvan, et siin on režii olnud sellisel arvamusel, et kui me niimoodi näitame, siis me jätame mulje, et keegi kontrollis seda. Aga ei jää. Me peaks nägema inimest, kes seda laipa vaatab. Me peaks nägema seda inimest nagu. Ja siis järgmises stseenis Mart ja Ahto lihtsalt teevad tobi ja räägivad tühja juttu. Kuni selle hetkeni, kus näitleja Toomas Harri otsustab remarki lugeda. Telefoniliselt. Hallo. Jaa, ma kuulen. Sorry, kas ma lõpetan selle asja ära, ma tõesti enam ei suure lihtsalt. Oled sa kindel või? Ma olen sellest 100% kindel, ma olen kunagi elus millestki nii kindel olnudki sellest. Filmi on vaja vaadata üks kaks või kolm korda enne, kui sa suudad seda liini nagu taga ajada. Aga põhimõtteliselt helistab Mardile mingi mees, kes ütleb, et ta ei taha enam sellest businessist töötada. Ja nagu päris täpselt ei saa aru, et nagu miks või kes, aga... Veidral kombel on siia filmi sisse põimitud üks hästi äge liin, mis on see sama habemega tüüp, kes piibli üles korjas. Seal alguses laua taga ta ütleb, kuulge, et unustasid oma raamatu maha ja siis üks laps ütleb talle, et jäta see endale, sul on seda rohkem vaja. Ja ta võtabki selle piibli, ta läheb selle piibliga minema ja tänu sellele ilmselt, kuna ta on ka selle Katrini mõrva juures ise, siis ta saab aru, et ta ei taha seda tööd enam teha, ja ta otsustab ärist lahkuda. Ja temaga pärast juhtub ka veel midagi, aga lihtsalt see liin on siin nagu olemas ja see on nagu isenesest nagu hea saavutus, see on nagu äge. Noh, meie ulgast ikka nii kergelt ei lahkuda. Ja siis meil on mingi hästi veider stseen, kus kohas tüübid arutavad mingisugust plaani, totaalselt on ära unustatud see, et Jaanus ei usalda tegelikult Ahtot. See on nagu ära unustatud. Siis Ahto läheb minema ja siis Jaanusele tuleb järsku meelde. Nagu see, ah ja õige, Ahtot ma ei usalda tegelikult. Siis läheb talle lihtsalt järgi. Ja läheb talle järgi kuskile tualetti, kus ta kuuleb, et Ahto räägib telefoniga. Ja siis ta mõtleb, et kuule, kellega sa räägid. Kuigi noh, see naine, siis see Katrin peaks tegelikult nende jaoks nagu surnud olema. Et siis milles nagu probleem on, ma päris täpselt ei saa aru. Ja peale seda, kui see nende tüli WC juures on lahenenud, siis see tüli natukene liigub tagasi biljardi laua taha ja siis Ahto ütleb klassikalise lause, et... Ma tean praegu nii jääma, vaid mulle jääme. Tšau! Tead, mees, ma juhad enam seda mitte silma pilki. Ahto on vähemalt munavega mees. Sina vaid niiku võmmi näed, vaid kohe jooksu. Mida see peaks tähendama? Et see, kui sa võmmi näed, sa paned jooksu, see on nagu hea ju, sest et ta näeb võmmi, ta ei lase ennast kinni võtta. Selle asemel, et minna siis vangi. Või nagu... Hah? Kõik, mida sa on imine asjadest teha? Kule pärendes, rais selline! Nüüd pange ennast valmis. Paberitega näitleja saab ühe vähestest lainidest selles filmis. Tõmba naamu! Ja nüüd tuleb üks see, mis on tegelikult hästi ägedlasti tehtud. Venad sõidavad nagu autoga ühe kooli juures ja röövivad lapse ära. See lapse rööv on tegelikult väga hästi õnnestunud, nagu see mis moodi ta autost välja läheb, see mis moodi auto sõidab vaikselt edasi, ta võtab selle lapse kinni ja läheb selle autosse tagasi, see on tegelikult väga ägedasti lahendatud. Ja nüüd nad siis on selle lapsega läinud mingisuguse kuradi suvalise maha jäetud mingi laguneva hoone juurde ja kui nad on selle lapse pannud sinna majja ära, siis põhimõtteliselt üks tüüp võtab snaipri ja ronib mäe otsa. Ja siis teine jääb nagu lapse juurde valvesse. Miks nad seda teevad? Ma ei tea. Kohale tuleb ka siis ülejäänud käng, terve see kolm inimest, eks ole. Kõik tulevad sinna kohale. Miks nad sinna kohale tulevad? Ma ei tea. Mee, see on ju võrmi laps. Ja nüüd me jõudsime selle püendini. See laps, kes ära rööviti, oli tegelikult Juhan Araka tütar. Filmi alguses näeme tegelikult seda last ja Juhan Arakat ka koos, sest et ta üüab ka selle tissi, aga probleem on selles, et me nägime seda nii alguses ja nii korra ja me ei ole näinud Juhan Araka ja tema lapse interaktsiooni rohkem. Ehk siis meie jaoks see laps on ikkagi võõras, me ei pane seda pilti kokku, kui me seda filmi esimest korda vaatame. Ja võibolla tekib küsimus, et kas nad meelega varastasid selle võmmi lapse ära? Ma ei tea. Politsei. Ja
Ja siis meil hakkab täiesti lambist mingisugune shootout. Kuidas politsei oskas just nimelt sinna koha peale sõita? Ma ei tea. Nüüd me näeme, et Ahto peidab selle lapse kuskile aknest sisse ära, eks ole? Läheb ise lapsele järgi. Siis me näeme, kuidas täiskasvanud inimesed mängivad pätti ja politseid. Ja siis me näeme, et Ahto hüppab aknest välja, kus ta enne sisse hüppas. Jätis lapse sinna majja ilmselt. Ja nüüd me näeme seda, et kõik pätid jooksevad ilusasti autosse ja sõidavad minema, jätavad politsei maha. Nüüd te võibolla küsite, aga kus kohas see väike tüdruk on, kelle siis Ahto pani mingisse majja? Ma ei tea. Ja nüüd me lõpetame ära ühe tegelase liini, nimelt siis see kut, kes piibli leidis, istub kollasase hummerisse. Vähemalt ühe karakteri liin on saanud otsa. Nüüd me näeme seda, et mafioosnikud istuvad pimedas millegi pärast. Ma ei tea, mis valgusega juhtus igal juhul. Ilgelt pime on. Ja siis tuleb sisse Eesti politsei. Politsei, meil on order läbi otsimiseks. Toimus lapse röö. Ma olen alust arvata, et te olete sellega seotud. Aga sinu laps varastati ära. Sa oled kuidagi jube rahulik. Kas on võimalik, et sa ei, nagu ei sallinud seda last või nagu... Miks sa nii chill oled? On võtnikas. Ahto on kõige gangsterim gangster üldse. Fuck yeah. Ma soovitan neil lahkuda enne kui asi inetuks läheb. Juhan, lähme ära. Ühesõnaga, lihtsalt pätid ajasid relvaähvardusel mendid minema ja ongi kõik kogu, nagu, kogu moos. Kõik pohvi, lähme minema. Ei ole mõtet uijata. Et ei ole nagu see, et eri üksus peale saata või midagi sellepärast, et pätid ei lase oma maja läbi otsida. What the fuck? Selle lapse võib midagi ette. Jätta see laps minu oleks, ma tegelen temaga ise. Vaat nüüd tekibki see küsimus, et kus see laps on, sest et me nägime seda, et sa panid majja kuskile, Ahto. Kas ta on siia maani seal majas või? Kas see laps elab nüüd, on, kas ta on mingi metsaline nüüd? Kas ta on sunnitud üksinda metsas elama mingis majas või? Ja nüüd me jõuame põhjuseni, miks see lapse röövaset leidis. Ja see on reaalselt, ma lasen maha ennast. Kurad idioot, mis sa endast mõtled? Aga nüüd näed, et ma polegi nii suur artist nagu salvusest tundes. Mart ütles mõned stseenid tagasi Jaanusele, et on arkpüks. Ahto on vähemalt munavega mees. Sina oled nii kui võmmi näed, vajad kohe jooksu. Ja selle jaoks, et tõestada, et ta ei ole arkpüks, varastas Jaanus lapse ära. Täiesti pöörises. Film läheb tempokalt edasi ja nüüd me jõuame siis sinna, kus kohas otsustatakse läbi otsida Ahto korter, kus elab ka tema poeg. Kes on? Eesti politsei. Tervist. Tervist. Meil on siin läbi otsimise order, meie korteri läbi otsimiseks. Kas oleks võimalik, kas keegi saab mul öelda seda, kui tahetakse läbi otsida kellegi korter ja seda inimest ei ole kodus ja kodus on tema alaealine laps, kas võib läbi otsimise tegelikult teha siis või mitte? Mulle meeldib see poiss ka see, et kes on Eesti politsei, poh jolo, klõps uks lahti, tulge sisse. Poiss sellistab Ahtole, et kuule korter otsitakse läbi ja siis Ahto hakkab põhimõtteliselt koju tulema. Mida te minu kodus teete? Tänavalt rööviti üks laps ära ja sinu isa on sellega seotud. Kas see on asi, mida tegelikult võib jälle öelda alajale selle lapsele? Lihtsalt, your dad's a criminal. Kas, no... Aga mu isa on politseinik, mitte röövel. Mulle sitaks meeldib Juhan Haraka reaktsioon sellele, kui ta kuuleb, et isa on politseinik. See on sitaks hea reaktsioon. Minu arust ei ole päris õige lõigata niimoodi oma filmi, et politsei läheb uksest välja ja järgmisel hetkel tuleb samast uksest
ahta kohe sisse, siin peaks olema mingisugune stseen vahel, kus kohas politsei sõidab ära ja Ahto jõuab kohe peale neid, et me saaksime aru, et nad ei ole nagu samal ajal ühes ruumis. Ja nüüd on see hetk, kus kohas on filmis täiesti suurepärane kaader ja see rikutakse ära sellega, et näitleja vaatab valesse kohta. Alguses vaatab õigesti, aga siis vaatab valesti. Kui me vaatame seda kohta, kus kohas Ahto räägib oma pojaga, siis on hästi äge kaader, kuidas kaamera filmib Ahtot alt poolt, kuidas ta vaatab oma pojale otsa. Ja see on tõsiselt äge. Ja nüüd mingil põhjusel selle dialoogi teises osas vaatab Ahto alla ja see tekitab sellise mulje, nagu Ahto vaataks oma poja naba, kui ta temaga räägib. Ja nüüd, kui me filmiga edasi läheme, siis leiab aset erakordne sündmus, nimelt Ahto otsustab, et kõige targem asi on Juhan Harakas ära röövida, nagu ta tütargi. Kus see plika on üldse? Ja siis ta sõidab Harakaga metsa ja annab talle räigelt peksa. Ja jätab ta lihtsalt metsa. Miks ta seda teeb? Ta on pahane. Peale seda, kui Juhan on totaalselt läbi pekstud, siis ta tõuseb üles, keegi leiab ta, ta satub haiglasse ja siis tema baarimehele, kes filmi alguses ei teadnud, kes Juhan Harakas on, saab telefoni kõne ja läheb teda haiglasse vaatama. Kogu see haiglastseen on täielik paradakk, sellepärast, et Juhan Harakas on muutunud järsku mingisuguseks lapseks, kes tahab haiglast ära põgeneda ja siis millegi pärast tema sõber Peeter vist oli. Peeter on sellega nagu ta nagu vastu ka ei hakka ja siis lihtsalt Harakas läheb peldikusse, vahetab riided ära ja nad lähevad minema. Ja nüüd me näeme seda, mis moodi politsei on kiiresti jõudnud Ahtole järgi, seda siis loomulikult Juhan Harakas isiklikult, kes vist ei tulnud otse haiglast, sest et ta on riided ära vahetanud, sest et tal ei ole enam kaabut, tal on nahktagi ja sinised teksad läbi peksti teda tema sheriffi outfitis. Nii et ma ei tea, kas ta käis vahepeal vist kodust läbi siis või? Kas sina peksid meie kolleegi ja röövisid lapse? Millest sa räägid? Kui sa tead, millest ma räägin? Ma ei tea midagi, ma olin kuu otsas, kui pauk käis. Nali! Lihtsalt evalveerib filmi tegelikult. Mulle nüüd aitab! Nad lihtsalt hakkasid Ahtot waterboardima. Ja ma ei tea, kas te panite tähele, aga Toomas Arija teeb ise oma kaskatööritrikid. Ta lasi ennast päriselt waterboardida selle filmi jaoks. See on täiesti pöörane. Huvi, kus Ahto on? Ma ei tea, kui te on juba siin olema. Ta on hetkel hõivatud, nimelt teda waterboarditakse. Ahto on vahistatud. Kuule, Lemps, aja see asi korda. Omasta. Stopp! Mis kuradi krim see on? Mis asi see on? Kus juures, kui teda metsas läbi peksti, siis nagu sa... See krim oli nagu hea, aga nüüd see on lihtsalt nagu mingisugune... Mul oli hästi kiire ja ma sõin Nutellat, mingisugune siukene nägu on nagu... Seda ma arvasingi. Kuna teil puuduvad vääramatud tõendid, palun Ahto käärauad vabastada, meil on asjad. Vääramatud tõendid puuduvad. Ma olen täiesti kindel, et Juhan Harakka ja teised riided, mis ta viis vahepeal koju, on peksmisest täis. Ahto DNA-d. Jõudsid ka kohale. Loomulikult, kuhu mul mujal ikka minna on. Kuhu sul mujale minna on? Näiteks koju oma lapse juurde. Või selle tüdruku juurde, kelle sa jätsid kuskile maija viimane kord, kui vähemalt see, mida meie nägime. Sul on minna igale poole. Viimane koht, kui mina läheks, on sinna, kus sa praegu oled. Ja siis see, millegi pärast kestab edasi, on ilgelt pikk, kuni kõlab lause. Näeme, on homme näeme. Ja nüüd on taaskord täiesti ajuvaba ajahüppe, kus kohas nüüd me näeme, et Mart sõidab oma abikaasaga, sõidavad autoga. Ma ei tea, kuhu. Aga sõidavad. Ma ei saa aru, milleks sa tegeled. Milles küsimuse?
Mul on tunne, et sa tegeled millegi kriminaalsega. Ja minul on tunne, et kui kaamera suunad muutuvad, siis heli muutub drastiliselt. Ja nüüd, mis juhtub, on see, et Mardi naine läheb auto pealt maha. Me saame suhteliselt ägeda close-upi naise näost, kui ta nutab, mis võiks olla natukene minimalistlikum naise liigutuste koha pealt. Aga minu arust on see kaader nagu äge ja täiesti kogemata. Ma ei usu, et see meelega siin niimoodi on see sündinud. Naine läheb Mardi auto pealt maha ja Mart sõidab autoga edasi sinna suunda, kuhu ta läks. Ja naine keerab ennast ringi ja läheb teisele poole. Mis justkui nagu sümboline viitaks sellele, et Mart oma kriminaalse eluga läheb nagu edasi. Tema läheb vanas joones edasi, aga naine on otsustanud, et stopp, see on nüüd see hetkus, mina lähen maha ja lähen teisele poole. See on väga äge sümbol. Ja ma olen täiesti kindel, et see juhtus kogemata. Ja lõpuks ometi antakse meile võimalus näha seda last, kes on nüüd mingil põhjusel vist Ahto korteris. Kui ma vaatasin seda filmi 5. korda, siis ma nagu märkasin siin trepikoja stseenis seda, et see tüdruk ütleb oota ja siis meile tuleb mingi hästi veider pime kaader, kus kohas me küll näeme õue ja näeme, et seda peaks auto tagant mööda. Mulle tundub, see on Juhan Arraka enda auto, mis tähendab seda, et siia vist on sisse lavastatud selline asi, et see tüdruk vist kogemata päästab Ahto ära, niimoodi, et ta ütleb talle oota ja siis Ahto ei lähe selle tüdrukuga õue ja ta ei jää nagu vahele, nagu tema oleski röövinud selle tüdruku, vaid ma ei tea, kas see on kogemata mingisugune asi, kas ma loen midagi valesti, aga see tundub nagu äge mõte iseenesest. Nüüd me oleme jõudnud minu lemmik hetkeni selles filmis. Põhimõtteliselt Ahto viib selle tüdruku siis lihtsalt laseb autost välja Juhan Arraka ja siis Juhan Arraka naise kätte, kes jalutavad rahulikult tänaval, kuigi need laps on röövitud, aga Juhan Arrakas ei saa lihtsalt sellist asja ju ometi märkamata jätta, et lihtsalt mingi auto ja tema laps tuleb sealt välja ja siis ta teeb midagi täiesti suurepäraselt, legendaarset ja ma loodan, et see on Eesti filmikunstis jätkuv homaaž, mis läheb filmist filmi. Sest et Juhan Arrakas teeb nii. Kas me palud saame? Vaatame ühe korra veel, mida Juhan teeb. Vaatame ühe korra veel. Juhan Arrakas teeb märkmeid niimoodi, et tal ei ole ei paperitega pliiatsit. Vaid ta lihtsalt teeb niimoodi. Ja see minu arust on see selle filmi kõige parem hetk. Ja ma arvan, et see on selle filmi. Ma ei saa risk. Ja lisaks sellele, nad ei ole ma last näinud, ma ei tea mitu päeva. Neil on kõigil kuidagi, no tšau, sina jälle. Lähme edasi. No lihtsalt ma ei... Miks nad nii chillid on, ma ei saa aru. Kus kohver on valmis? Küll. Kus kohal? Autos. Oota nüüd, see film on täiesti erakordselt naljakas, sorry, ma ei saa. Ma tuletan meelde, et Mart on selle gängi boss, eks ole, ja ta küsib oma alluva käest, kas kohver on valmis. Ja siis tõetakse, jaa, kui küsitakse, kus kohas, siis tüüp on nagu reaalselt, umbes niimoodi, et türa, kas sa oled lollakas või? Autos, lihtsalt... Vaatame ühe korra uuesti seda interaktsiooni, see on tõesti vapustav. Kus kohver on valmis? Küll. Kus kohal? Autos. Ma kujutan ette, kuidas risti saa film. Don Corleone. I'm gonna make him an offer, he can't refuse. Is the briefcase ready? Yes. Where is it? Autos. Ja nüüd on käes see kaua oodatud stseen, mis algab sellega, et teise gängi mingi kuradi Jors on vaadanud kõik Star Warsi filmid ära, siis ta peatab auto oma käega lihtsalt force pushiga. Puh. Põhimõtteliselt kogu see narkotehing on erakordselt igav klassikaline see, et kus kaup on, ma tahan enne raha näha või neil on vastupidi, et ma tahan kõigepealt kaupa näha ja siis saad raha.
ja siis kõik maitsevad seda kokaiini, ütlevad, hullud hea on, ja siis põhimõtteliselt diil on tehtud ja siis juhtub see. Ja siis me näeme, kuidas kutid sõidavad autoga, järsku Ahto avastab, et appi mida politsei taga, siis nad üritavad politseid kuidagi nagu neil eest ära saada, aga see ei õnnestu ja siis on meie ees selle filmi kulminatsioon. Nad on mingisuguses täiesti random fucking kolkas. Täpselt sellel hetkel õnnestus mingisugusel tšikilisel joosta niimoodi, et Ahto sai ta lihtsalt kinni võtta. Paremalt ju kohe alla ja kinni. Sul on õigus. Kuradi rääntu, raisk! Kas me palun saame võtta kura tagasi ja vaadata nüüd, mis juhtus? Kuradi rääntu, raisk! Ahto laseb lasu lembitu poole, lembit pihta ei saa, ja hoolimata sellest, et politsei hoiab neid kirbul, läheb lembit noaga Ahtot taga ajama, ja ta koperdab surnuks. Selle ei ole püssi rasku, ta reaalselt kukub. Siis ta ütleb selle filmi suure ja väga tähtsa mõtte välja, milleks on, et... Kättemaksu... ei saavuta õiglust. Ja mis on eriti veider on see, et tervesel aja jooksul on kellegi käsi lembitu õla peal, mis on vist Ahto, aga ma tuletan teile meelde, just oli püssi lask, politsei hoidis nagu kõiki kirbul, seal ei ole seda aega, et hoida tal kätt õla peale oodata, kui ta ära sureb, eriti kui me võtame arvesse, kuidas lugu nüüd siit samast edasi läheb, sest et järgmise asjana kõik jooksevad ja hakkavad laskma, ehk siis see on täiesti ebaloogiline. Need muzzle flashid, mis püstoli, et otsades on loomulikult need on postis pandud, sest et need ei jää filmimisel nagu peale. Mis siis nagu juhtub on see, et tihti peale püssilasud on selles filmis niimoodi, et need on pandud veid suvaliselt nagu peale, sest et me näeme seda, et Juhan Arakas lihtsalt räigelt sõtkub päästikut, aga see laskude arv on hoopis teine. Ja nüüd see tulevahetus nagu jätkub, aga siis järsku otsustab Jaanus nagu seisma jääda sellepärast, et Ahto tulistab lasu õhku ja Mart... siis paneb relvaga potile ja annab alla sellepärast, et kogu see olukord on tema jaoks ilmselt liiga keeruline, et seal olla või ma ei tea, ta lihtsalt annab alla järsku. Kuid otse loomulikult me ei saa seda filmi niimoodi ära lõpetada, et nüüd ongi kõik hästi. Meil on vaja ära teha ikkagi see, et Jaanus ja Ahto klaariks oma arved ära. Ja neil on fight scene, mis on tegelikult hea. Kuradi kande mees, et see pesti raik. Kindlasti keegi tahab öelda, et see fight scene ei ole tegelikult nii hea, eks ole. Aga amatöör filmi kohta on see, et sitaks hea fight scene ja mis mulle meeldib on see, et Ahto saab ka peksa. Ja see on väga oluline, sest et see näitab teda ka nagu nõrgemas küljes. Minu arust on see fight scene päriselt ka hea. Aga ühesõnaga lõpuks siis Ahto peksab Jaanuse nii läbi, et on aeg ta arreteerida. Ahto, mis on sinu kõne teeme? Ma ei tea, see on teie oksis. Tuleb tõdeda, et selle filmi nagu see lõpp, et Jaanus ikkagi üritab veel lasu teha ja siis Ahto laseb ta maha, see on väga tugev klišee, aga klišeed on asjad, mis... paraku on klišeed sellepärast, et nad töötavad. Ja selles filmis on see äge. Ma ei ootagi sellet filmit mitte midagi enamat, kui lõpetada sellise klišeega, et tegelikult see on tuus. Selle filmi üks nendest plussidest ongi see, et tegelikult see Juhan Arakas ei ole see antagonist nii palju, kui tegelikult on Jaanus. Ja ma natukene tunnen, et siin on väikene mööda lastud võimalus seda Jaanus natukene paremini nagu selliseks antagonistiks teha, aga sellest ma räägin juba järgmises videos, kus ma räägin siis sellest, kuidas oleks võinud seda käsikirja natukene parandada. Mingil põhjusel film ei saagi nagu läbi, vaid nüüd otsustatakse kinni siduda järgmine väikene sõlmeke, mis on siis varastatud telefon.
Jah. See peaks vist teile olema. Oot, mis, kes saatis selle? Täna või olen keegi andis mulle. Okei. No, ma tänan siis. See on sit stseen, aga selle point on see, et see sama tüüp, kellet siis Ahto varastas ära telefoni ja selle pärast puruks viskas, et siis nüüd ta heastab selle sellega, et ta kingib sellel mehel uue telefoni, ainult et see on ebaloogiline, et selle toob mingi kolmas isik, kes ütleb seda, et mulle tänavalt keegi andis selle ja ma tõin selle teile ära. Miks ta seda ise ära ei vii? Sellepärast, et see näiteks rohkem mingisugus patukahetsus, kui ta läheks ise sellele mehele ukse taha, annaks talle selle telefoni. Minu arust seda ei ole vaja, seda suhet ei ole, seda liini ei ole vaja kokku tõmmata, see tundub ebavajalik. Meie majas kehtivad reeglid ja neist tuleb kinni pidada. Ei lärma, ei kakle. Ma küsisin. Sa just ütlesid, et selles majas on reeglid ja üks oli see, et ei lärma. Ja lisaks sellele see ei ole üldse naljakas ka. Ja siis läheb see film natukene pööraseks sellepärast, et millegi pärast Eesti Vabariigi president räägib sellest, et Ahto on tegelikult süütu mees. Ja nüüd me vist jõuamegi siia, et mulle tundub, et see mees, kes filmi alguses karjus, et te panete süütu mehe kinni, siis sellest mehest sai 4 aasta jooksul Eesti Vabariigi president. Ja see on minu arust erakordselt kummaline, et Eesti Vabariigi president võtab sellise asja koha peal üldse sõna. Sellega peaks mingi kohtuinimene pigem tegelema. Ja film lõpeb meil siis sellega, et Ahto sõidab taksoga ilusasti Tallinna lennujaama ja kohtab välismaal ei kedagi teist kui otse loomulikult Katrinit. Ja ta vaatab, et ohohe, Katrinil on laps ja siis ta on, et Katrin on oma eluga edasi läinud ja ta otsustab lahkuda, kuni Katrin ütleb, et... Ei ole teist mees. Ja see on sinu laps. Just nimelt, tuleb välja, et tegelikult jäi Katrin Ahtost isegi rasedaks ja nad elavad õnnelikult välismaal oma elu edasi, kuigi seda ei ole filmitud välismaal, see on filmitud ikkagi Eestis. Kuid ühe sõnaga, niimoodi see film lõpeb. Kokkuvõtteks ma siiski ütlen seda, mulle meeldib see film ja kõik need filmi, need vead ja see ebaloogika ja need lollid mingisugused asjad, mida inimesed seal filmis räägivad ja ütlevad, see teeb sellele filmile mingisuguse sellise asja juurde, et see film on äge ja tore vaadata. Et kes veel ka peale seda video vaatamist ei ole seda filmi näinud, ma soovitan päris, et seda ise vaadata. Kõik need asjad, mille kohta seal filmis võiks nagu tähelepanu või näpuga näidata, need ei mahu kõik siia videosse ära. Ma jätsin väga palju asju märkimata. Lihtsalt, sorry, aga nii on. Mul on plaanis üks video siis veel teha, kus ma siis üritan selle filmi narratiivi või nagu käsikirja natukene kuidagi rohkem maa peale tagasi tõua või natukene parandada. Täiuslikuks ma seda ei tee, sest et ma ei ole sõnarist. Küll aga jääge ootama järgmist videot, sellega ei lähe väga kaua, sellepärast et ma põhimõtteliselt teen need videot tegelikult suht järjest ära. Kuid sellegi poolest, Õiglus on tore film. Toomas Arija, sa oled äge mees. Ma loodan, et sa teed filme veel. Nüüd, kas mul on mingisugused hirmud? Mul on hirmud ja ma kardan seda, et Toomas Arija... Ma kardan seda, et võibolla juhtub see, mis juhtus Neil Breeniga ja võibolla see, mis juhtus Tommy Wiseauga. Ehk siis nad tegid hingega filmi, mis mõjus koomiliselt ja minu kõige suurem hirm on see, et oma järgmise filmi teeb Toomas sellega, et ta proovibki filmi teha naljakana ja see lõhub ära selle filmi võlu. Ehk siis jumala eest, Toomas, tee tõsiseid filme, proovi teha tõsiseid filme ühel hetkel. Mine tea, võibolla need ei ole enam naljakad ja need on täiesti tõsiselt võetavad filmid. Jää truuks sellele, mida sa armastad, tee film edasi, mina tahan seda näha ja kui sul on vaja mingisugust cameo rolli, siis olen alati olemas. Ma loodan seda, et sa oma filmidesse ei hakka suure kiiruga võtma professionaalsed näitlejaid, sellepärast, et jälle samamoodi see lõhub võibolla mingi võlu ära, väiksed cameo rollid see eest, võivad minu arust olla, või siuksed, kui Mattias Leedal oli, et üsna minimaalne roll. Tee film edasi ja ma loodan, et inimesed käivad su filme vaatamas ja toetavad sind, et sa saaksid neid filme teha ja kui sul on järgmine hooandja, kus sa tahad filmi teha, siis ma arvan, et
Ma arvan, et maitan sind juba rahaliselt ka, lihtsalt sellepärast, et ma armastan õiglust väga ja see on väga äge film. Kuid, see selleks, Eestis on kindlasti olemas veel ägede filme, mida vaadata. Mind näiteks väga huvitab see, et ma olen näinud väga huvitavat treilerit, mille nimi on, filmi nimi on Viirus kadunud hing, mis räägib vist transnaises, kes elab postapokalüptilises maailmas. See on asi, mida ma tahan näha, aga seal mängib Helen Kõpp. Vaatab, võibolla ma saan seda filmi ka vaadata, aga ma ei taha teid kauem kinni hoida, see video on olnud juba piisavalt pikk. Aitäh, et te mind vaatasite, palju edu Toomas Arijale ja näeme järgmises videos. Tšau!